Yango India, ayango Bangladesh hinwi border eba ari tar katani bera khaui rimani yagulo phano se chini Tripura hasteo hwnkhe katimung kwrwi de wngkha. Sal brum, tal brum, bisi brumno Bangla hani refugee rok tar kata sijagwi phano wngthun, twi bisingtwi phano wngthun, khogwi hablai tonglaio Bangladesh ni refugee rok. Borokno kasunani bagwi se India o BSF rokno India gwnangwi Bangladesh tei India ario mwrwkdi hinwi tonijak. Phiya chini Tripura hasteo khe BSF rokni mungsa kasumung nukya. Nangkhe borok kisa misa rang mankha hwnkhe refugee rokno borok chini Tripura hao borok entry ri tongo. Haikheno 13 November lai thangnai salo simna Bangladesh ari twi Bangla hani refugee rok habwi tongkha hinwi koktwma manwi chini ek nong simnani minister borom gwnang Brishaketu Debbarma bo Delhi o thangjak bubagrani logi o. Aro tongtwtwi bo koktwma manma bai baksa baino bo hasteo kiphil phaiwi simna amchaini Bangladesh ari o thangwi bo visit khlaikha logi o EM borom gwnang Rabindra Debbarma no talangwi. Haikheno BSF rokno bo kok ri kabukha, kok sai kabukha, kok kwchar kabukha. Next time o teisa haikheno Bangla hani refugee rokno habo hinwi koktwma mankha hwnkhe chwng kwrak majra nanai, kwrak yapri sejaknai hinwi BSF rokno bo sai kabukha. Lai thangnai kwbangma bisi swkang bo thangwi visit khlaijak borom gwnang Brishaketu Debbarma. Ayang simna amchai twi khe refugee rok, Bangla hani refugee rok kwbangma habwi tongo hinwi koktwma manwi. Lai thangnai bisi rokni kokno bo BSF rokno khorsai kabukha, norok lai thangnai bisi rogo bo haikheno habri tonigo hinwi. Phaidi chwng mangpili rok kisa nailaiano, yagulo borom gwnangni khuktwi bo chwng kisa kok khwnalaiano. Oh. Mane video ta saijok khainai ta. Mane yang ni bo tongo, yang ni bo tongo. Ang borok to chwng ma sinai. Tak to hap maliya na le. Rombai ang ang ku ku ni. गुस्सा है। अभी नहीं, सब पूरा बंद कर दिया। नहीं तो एक बार मेरा पोस्ट मार के बुलाते हैं इधर ही। Yang parang borok, suar ni borok tongni. क्या बोल रहे थे? मतलब वो यहाँ का आसपास का लोग ही बोलता है, इन्फॉर्मेशन देता है कि यहाँ से घुसता है। Yang ting yang ting yang ko sab khen de da. Ani kau ya ko yang ni cross thang line gari ka hinta ko lamka. इधर पे गाड़ी भी नहीं उठता, वो लोग वो दूसरा जगह में गाड़ी उठता है। अभी तो नहीं, पूरा बंद कर। ठीक है, ठीक है, इधर चेक करो ना, number direct. Helmet thubya. Aroni oro thangphano nini kahamni bagwi se. Koko nwng bini number nai tong. Kuikare. Chwng o Sidai bai Kalighat tolani kwcharo o BSF je border nainai rokno chwng bono koikha je o jaga kaisa culvert tongo, o culvert twi sal brum brum ya phano saptao dui tin bar khaiwi Bangladesh borok habwi tongo. Aboni bagwi tini sari hinphano tini Delhi ni soklaijak ang, sari hinphano o jaga chwng ma phaikha jate next time o omo hai khe kaka hwnkhe chwng teibo kwrak chini yapri chwng selainai hinwi o jaga chwng duty khlai tongnai BSF no bo sakha. Oboni salai swkang chwng Deputy Commandant bai bo kok sajak. Buphuru chwng surprise visit khaina abo kunu sure kwrwi. Aboni bagwi tabuk bono samani pore o jaga o culvert twi tabuk bongni o je fencing rima hai kheno obo rijak. Hai phano chwng omo bai kha kochomya. Teibo borok kaui tongo, abono protection rinani bagwi chwng samung bwswkango teibo khainai. Hambai.